Malawi Today. Tipemphere. Oyera Mulungu wachifundo chopanda malire, inu zina lanu ndinu Yehova. Zikomo munali nafe kuyambirira kuja mpaka na nthawi ino imene tamaliza. Mulungu wanga mwateteza nanuwa monga mawu anu, mupitirize kuwafungatira kuchina chilichonse chimene wachita. Ambuye zikomo chifukwa mwabweresa yankho ku Malawi kuzera mu chipanichi cha Dr. David F. Mbewe. Mwateteze ni mphamvu yanu Mulungu molingana ndi mmene dziko lathu ladera mdima. Zikomo Yesu chifoni Mulungu okoma mtima mmamva kulira kwa ana anu. Mumuteteze David Mbewe maka chifukwa anyamata ooneka bwinowa, anyamata okongola komanso amakobidawowa akumafa msanga chifukwa cha mtengo uwo uli kuchikangawa. Ambuye Yesu ndikupemphani mtengo umene umuumise msanga mu dzina la Yesu Kristo. Tisamve mtengo utagweranso galimoto ya Itali ya Dr. David F. Mbewe. Ambuye Yesu ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wokhulupirika. Zikomo kwambiri chifukwa tamva pano kuti president wa chipanichi ngwa makobidi. Tamva toka kuti akugawa makobidi mdziko lino la Malawi. Ambuye Yesu tipangeni ife tilemere. Ambuye Yesu maka ine. Ambuye Yesu chitani chodzidzwa chanu. Taonani lero mmene Malawi wayakira moto wa umphawi. Lero khala ndi president wa makobidi ache chonse chosali mboma koma ali ni ndalama. Ambuye ndikupemphera ndalama zimenezi zifikire nanenso mthumbamu chifukwa kuchalichi kwauma. Ambuye chalichi chathu lero anthu opereka onse anasiya chifukwa anasauka. Yehova dziko la Malawi lanunka fa cha usogolero opanda masomphenya. Ambuye Yesu talolani Malawi alamulidwe ndi anthu okhulupirika amene sadzatiuza ife kuti mtengo wamenya phiko la ndege ndikugwa. Mulandira ulemu ndi matamando ndikuwasiya msanja lanu, anabwera ni mtendere akafikenso ni mtendere. Zisomo za Mulungu Atate wamphamvu yonse, iwe mtengo wakuchikangawa ukhale wasoka. Amen.